ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯆꯅꯤꯒ 14 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯠ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯥꯔꯨ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯀꯠ ꯇꯀꯠ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯞꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯎꯆꯦꯜꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯨꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯛꯄꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯏ ꯋꯥꯔꯨꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯗ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯀꯣꯛꯇꯣꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯜꯂꯕ ꯐꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯦꯈꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯏ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯁꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯣꯠꯀ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯆꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯀꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯊꯠꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯥꯛ ꯑꯐꯣꯡꯅꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯐꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯕꯣꯔꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯪꯇꯥꯛꯇ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯄꯣꯝꯕꯁꯤꯡ 10 ꯐꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯐꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ 10 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯤꯌꯨ 8787468586 ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯞꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯌꯣꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗ ꯎꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯏꯒ ꯁꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯇꯥꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅꯦꯕꯒꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯪꯗꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯌꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯍꯅꯨ ꯁꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ
ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯈꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩꯔꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗꯣ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯇꯥ ꯈꯝꯗꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯣꯠꯅ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯅꯨꯡꯁꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯡꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅꯗ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯩꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯧ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯨꯛꯂꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯣꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤ ꯈꯨꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯗꯔꯛ ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅꯕꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯀꯣꯛꯍꯟ ꯂꯥꯏꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯉꯝꯊꯪꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯌꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯎꯇꯨꯞꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥ ꯆꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯍꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯄꯦꯠ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯄꯥꯕꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯊꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ
matam tanjang ngai ri bani masina wari amada satkri naukton ai khoi pam na lai khidra matam dai wakhala si yamna sarang ki no magi ahing nong ya yamada ayasi hawat laga mamang ya matam di ipa dur tambira makhi matung inna ai khoi ing khol mari suthek mari asidagi ai de lai tum masa amam khunki ahing ya matam da adugi ibana takpiram laiwa do sila sida suolaga manigi wa khong asid ai langsin khibani thawbada ipa hek lai khidabadagi mathi phongtrabal laya amado pulapna sabul oina ahingi matamaduda kapo lawbu tawrga imanga sida phan podrok tar khibani madu singadu ubada ai sare khara khoktakti sai matamaduda ai makhoi miyamdagi karigoma makha khangki wahangaduri ai gasi phawning singnaga tu sunglibase ai madu pumna makta pusigi kaawba ngamlaroi asi haraga samjaido mapi tana kapsari mahanga tawkhiba mayamado ngaki am thoktraba maralama oiragani haidra khanjabagi mamiyabasu maithong adu tari singkhai ga adusu khangdadi khangtoklagi haibigi matagumna mayamadu da taksilaga hangjarak lami tada wari makhatabiyo tadra fatraba saroi ngaroi miyamadu hangkibu hangadu bukarino aduga makhoi nomata su pawa lai khidabadagi mathi phungkapchu amatu udi hausi warak asid lai bachala madu matang mayek senana na wayona takpiyo do tada samjaina hausi makhoi warak wakhong sida sathuptuna lai bani aigi ye thangba khudom yasina khat tuna laiwa ma khaksonra kaw matamda makhoi loina mak warak wakhong sidagi phan song thorakani mini yengmada udaba ai khoi ni yengmada khangdaba posakni nayamba aina lotuna thamlibasi aina matamadu da hangki wakhangado atai kari sunati baba lai kidabagi mai sang ngawraba ayasina makhoida asumna bu khangki e warak wakhongda saktariba khoyum lai saroi garoisa nakhoi mafamda aina kari umamtang masini rage madudi aigi lai kidabai pado abuk hanamalem taibang palasida nakhoina halakan ngamgadra nakhoina matam koina aiga loina tinadu lerak pasi nakhoigi tawba ngamamatik mayaya desu aigoda khangan biu madubu nakhoina ngamba tarabadi nakhoina haiba thabak adu ai loina mak tawgi asumna aina haikibani madudagi saroi ngaroi fataba layamaduna ahingi matamina makhoina ngamdam bukari lai makhoi pulapna amat oina ngamgani khodak asidina haki lai khidrabana paado taibang sakpan thongda taibang haksang yauna halage haidani laurak lami adubu aisi phana haijabagi wari ipa oi sirabasiu mahakti khoyum lairam lina tin khrabani halak hangi haibdudi sase swai law si khrabami halakadawre haidana khanbada to sumusipoi adubu ai khoi pabadu uningmaki miyaina halak halo khodak asina mitmang sidu uhallaro haidana khairakhiram makhoina su khodak aduda shuklaba mamlaba warki kasila domdegi ai khoi pabadu mushin muna mai khu wang kadra thoklakhiam asum aigi nangnak silak pakanda sangong menman tar maya isaw mamit iraw law sakpal lamada thoging lambado inak yaw silak pada ai khoi pabagi sakpam maduda tapna hanjilak tuno ai imang na lepnari taibang haksang makni ai na ukhibado ai khoi paba sikrabadu u matamda ai sa sikok tagi ton fawtu sumi mai kai marima khanna hana yengi adubu ahingi matamdina taibang kanagi makhosu tadi ai khoi ingkholgi maningi suthek asida kwak na lak tara khong pom na makto ai ngehaki khantharu daba babu uning man magi mayai na tawkra mali haidna wakal khantharak pada ithanda akiba amsi poi aduga amuk ai na khoyum layam singaduda on silaga ashumna haikhiram he khoyum layam singi ai hauji ipa si inak ta halan pamnatri ipa si khoyum lairam lenda amuk halan bikro ai sa si tu sungli mak ti lai khidrabani si khrabani mak ti lairam lena tilan bikro miram lela sida amuk hana halak pado hen birakano ai sa si amno wari amuk ta halan biro ipa si amuk ti lausin biro ashumne khagai baga warak wakhonga yan ru lairam pudru tadru lairam saroi karoi miyamaduna makhoi gi oiba khonje lamada ki ba fonglama khonje lamada ai ngon tamno on silak laga ashumna bu lauk silak lam he taibang mi oiba nang na ai khoi miyama siblak nabadi singnabadi natikla nahaki laikhitrabana pa do saroi ngaroi ai khoi miyama hauda tuna ai khoi gi angama pangan puthok tuna ngasi haujamak namang le fan magamli madu na pani ni atai kana nattini sikhrabaduna khoyum lai oi khrabani adubu haujik thorak libasina ai khoi gi pangal loksing mayama sina oral laba tungan bana pa bani saktam madudi manarabani puksil adudi mana khiroi
ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟꯌꯥꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯁꯛꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯛꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯀ ꯊꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯅꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯅꯨꯁꯜꯂꯨ ꯊꯨꯅ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠꯂꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦꯜꯂꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯞꯄꯨ ꯂꯥꯎꯕꯨ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯛꯃꯛ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯆꯨꯝꯊꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯟ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨ ꯐꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯃꯒꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥꯁꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗꯨꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎ ꯃꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯅꯨ ꯈꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯀꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯦꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤꯔꯨꯝ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯅꯤ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎ ꯇꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯆꯨꯡꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯛꯄ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯪꯖꯍꯧꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯁꯤꯌꯣꯟꯊꯣꯡꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯒꯅꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯊꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯜꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯛꯂꯣ
สิงไข่งานรู้ว่ามาขัดตารุตรีมายามาสิมาสินควายเกทีมามีวายามาโอยรำลิหายไปสิงาสิขักตมาหักน้ำมันเสียงในขังหลักเลริกอดุกิเซนาดีสูบดูอามุฟักลักยิงเซนาดีสูบดูดากำดาวยามน่ะอัลโอยระบาตุปากิสวานมันบะไม่ยิงลิบดูนะมาสิลาดูดาลายชวนชนมุกุมนัตเอาอดุกอันนี้สูบดีลิบมีตามมาดูดานะมาขุดลาดูดาลายว่ามาชวนเลยครับบางทีคอยดูมาปาดูดาเลยดูสานบกิมงงดามีตามมาดูมาทั้งมาดูนายนะมาทั้งมาขานายนี่ยิงเลยมาดูปุ่มน้ำมันโอปดาจิงไข่งานนั่นสิงนารีท่าดามาสิที่ยิงลิบมายามาสิกานักขลทารีบสิงสิกามาสิบุตรได้ขังบีบรามาเยกสิงสิไอ้ระปามาดูหันทุกสิขังมังกำตรีตาเดินมาสิปามาทุกประเดี๋ยวสัมใจเรามัวมีน้องอามาทำระกาอีดาวตัวมาสิคอยดูว่าสนามหายไปดูนักที่ขังคิรอยมาเยกสิงสิมีแต่คอยได้เลยระมาเยกนี่ปุยามาเยกหายไปดูมาสินี่นางนี่ก็ได้ที่ขังกูดีมาสิที่มาให้ตามสังตามบัดที่ดูไอ้คอยป้ามันไอ้เนี่ยขังได้ยาดมันที่หายนะอีกคนไปเรื่องโลดตาขี้มันนี่มาดูที่ไอ้มาวุ้เสียงเนี่ยขังเอาเลยมาสิที่คอยดูว่าสนามหายไปสินักขังไปยาขี้รอยนักที่มาตามยามดูว่าไอ้ที่ตั้งไอ้ฟ้าดมันมาสิขังได้ไปยาดมันนี่นัดรับดีไอ้ฮันดักทับมาสิที่มันดูดาช่วยน้องกาบตารีอาศิหายเรื่องไรกันดูบักคนอันนี้รูปไปขัลีมุนดทารีมาเยกสิงดูเยกละค่ะมาสิลาดูตมุรุมสวนปารีเงาขี้มาตุป้าบลสินครีป้าไปเฮกรวยบักสัมใจมานาอุดิปัสสิงไข่งานไปสิดาอิงเกิลอาบักพิรามีอาดูกับมาฮักตุบัมคาดอมดาอาดูมักสังครีมานาอุดิปัสสิงไข่งานไปดูตั้งเยกกเลยฮาวคารีมาตาวรุตาเดรกสิตาวริบัสิโบไลมินาก็ตบักคีบุกิเซลักลีดาอาชุกยามนัสชาติบ้าพัตบลายเสียงมุกทุกข์สานบังมาบิหัวยังมายุบมุสตะเลยรำละไอ้เนื้อควายที่หายนั่นมาตามคราดีไอ้สุยังขี้กันดีเฮนดีเฮนจิลักละบัดีไอ้สิเกระมีสิเกระยุมาสิทานุกลำลักไอ้สัตว์บยาดบัดีอาชุมนั้นสิงห์ให้งานมาดูสุงาสิกนุมิสิเดขัลลามีมาตามดีดูมาหงจินขี้นุ่งเทลยี่มาตามนุมิสับอยู่ตามมาดูโอชิลักลามีนักลามารอมดินกำดาวนีวายตันทัลลามาอุมังกาดูกิมาดูกันดูตาการงชิมลาอภิชนามาคอยหุ่มมาดูอ้าววันละมาวุ่นพาราบุคอยมีอามาดูเฮกละค่ะมาบุกทันเดชาร์กเลยนี่การงก็ดูดีชิมลาดูสุหายบนาทีมาชานุปีอภิชนาดูสุขังกันบนาทีนุบิสับยุงเชลักปัสดามาหักดูชิมลานามานาซาสิวหอยสิงกับสิมาปุ่งพานสารบุอุมังก็สิสาวมาเข้ามาข้ากิวหอยกยาสุหารังบันดีปาลังบันดีหายไปสิไอ้อาเซปทัศน์บันดีไอ้ข้าราชการเอียงมุขีมีราชาระขังเดียวมาคอยดีหักหลักปัสสิไอ้ชาบได้สุ่งมินีไอ้นักขังน่ะเขาหักหลักกี่โก้นามานาซาสินาบุกเป็นใครสารบุหอยกยาสิหายริการงก็ดูนาไทยครีอาดูอุมังก็สิมายาสับก็สุ่มดามาคอยว่าช่างรู้เลยบ้าชามรักมีมรักสิงห์ดูมาคอยน่ะส่งรักสักครีมดูมาหักที่กุบนิสนามาดาโอ้โหราบันมาคอยน่ะส่งรักสักครีมไปแค่ยาดมดามาหักสุดทับนักคงทางวิทางรักสักลามีอาดูการงลำบีดูที่มาหักมามุสิงนักขังมันตีตั้งตามาฟังมาดูมาหังนักขังมันตีมาหังนักขังรีบหายมิอุมังก็สิมายาอิสบุกตันีสามรักมีมรักสิงห์ดูนะส่งพันนักสัตว์ละก็การิกุมบะอามาดีมาคอยนุ่งตีนุ่มคุดิ้งสัตว์ลิหายสิขักตันมาหังนักขังรีบดูอาชุมมาคอยนั่นเลยหอยมาฟังมาดูตะกี้ลักลามีอดูมาหังลักรีบดูกิมาปัลเดหอยบะสาวรูอุจาวรีลสิงห์ดูมามันพาราบุหอยกี้มาเข้ากี้อาสุยันทร์กันเลยรีบดูมาดูอุบดามาหักมามิดดูตะกัดลีอิสก็ยาดพัจิคราบันฮาร์ดนพัจิงักสังเหงาร์กันมุลลิดาการีให้บุโอยพิชานุมาเข้ากี้อานิโกไงฮักตั้งนี้มาเข้ากี้อาอยู่ให้ว่าสิงห์ดูอุบดามาหักกินปุกนิงดูปุ่งชุมครีมาหังลักรีบดูมาดูกิมารังปุ่งเขาอาชุมนั่นเลยไงเสกอาศิดายามน่ะเขาไปยองน่ะคงมากิมาโคกุมบ้ามาอุมังก็สิมายาดมดิกิคงลักลามีมาโคลาดูตาบดมาหักดูช่วยลาวีขังนิ่งเสียงอามีมาหังลักรีบสิการินุหายดูอิสข้าศึกจะสวยได้ยังสิไอ้เนี่ยลักรีบกิมารังปุ่งเขาให้เขามาทำทิ้งทารุบตาอุบยารอยนุ่มสับยงยิ่งมาทำสิดามายาอิสับก็สมนัสสังดับยาดบันีอาดูบุลูรีบดีการมันลำบิดเสลกับมายาอิสบุกสิสังมายากระดับโนคงลำบิสุมาติตาบันตีมาคอยตารานะสัตขีบกิดีมาคอยดีอ้วมาดีฟันสวงมันยองกุมนา
Adu oirabsu nipani ngasi numit mayaya si ayaw da bayadabani makhoi arot bu khang da bayadabani afaba oiram labadi fari phata fatragana gari tawsige haibdu khana batabani asum na karong ado asum sumsang lami miku khargi manunda mahak sumayai sabuk adu yawraga dawri nakala maromna mayaya duda kam dawri samarak mimrak singado kuru kudak pullaga makhoi mafam sana sana leiraga mamanga shomda gari humba nungna hagluga saraba mushin muba sauraba sagol amu ama la laga lairi bado makhoi na punyam serga lairi asumna toringa serga sida swarm pi hona karong adsu mafam masida lisilari uri mahaksu samarak mimrak makhoi taradana kuru kudak pullaga tawni zabagum punyam zabgum tawri bado is asi oiriko masibu sagol amu ba sawa sibu Masih siang marinati. Nungmuna haga saba oirini. Mani ni. Masih bukarigina. Karga sang silaga yegi. Aswai mafam saba sida. Mafam asidagi yeng mo di mayak amata siyengri. Asum na karong silo na tupina sang silak lami. Mahanga asum sang silak pada. Nagsilak laba kala sila masado swai lawi. Layram liba posak ato karino kaibito mahag hausik na tawak pop lang natari. Kuwak tagituan fawat tusungi. Kari mataw no siri. Ay koy mo nahan makaling tawa madilay mirin biya magumitay na wasibo. Makoy na sak tak na lay riba. Koy siya na nalay riba siti masimaram oy ko. Mafamasida makoy na la riba siti. Sagol taw makok yaw da balay ay tambaduri. Karigi makoy na sagol taw balay makok yaw da balay tambasibo irat taw ni taw riba mitamasibo. Ay na kansa basi sumbatay. Mamangi matamda yay tambasina. Mahang na taibang malim pala sinhek sa pungil kumatamda. Taibang miyoy bagi maragta ay niyan na hat ka ni Haid na mahang na wasakibani. Mapung pa na sa pungil ba matamda. Ay siyo makoy na ngak siya liba sini. Isagi ngak kasi tubat talaga. Iyay tamas na hana magiyoy batay. Numi na sa yung ligay makoy na kung pamileng rinay na mafamasit hadok lang. Itay na wisay ko yun. Punasat kinabayata mani. Asyam na kalaga karaw nga do. Tumin na. Makoy singa do tahan nabida. Nakalamada tayo doon sa kri. Mahaki matungda. Simla madi apis na nalay iba. Mafamadu yawrak lami. Masado haka lao na karong na silag ibad obada. Simla na. Nangdi karino. Kari mataw no do diya. Nahanga sat kiba do. Makal makakayagi haura ba uhayway haglak ka ni hari na sat kiba na tabrani. Ado ko nahanga lag iba sibo. Saka inagatanak labra hay banida. Tawsa sari ba siya ko ni. Karong na. Tupi. Hausimak ay ko'y mafamasi tadong laga sa tabayada mani. Kari ko may ko'y napantadong lay matara mani. Asway siya ka sila ay ko'y mong pamsoy ka nung ko'y lagani. Sala sila ako. Barbarap siyang silak lang. Makinupigi ko tama tap lang na pay. Ado ka singagli. Masano piyapis na doon mahang na magpambi. Pungsa karagi manunda. Umanga sila tok lam laga. Ato paturil iram kaya manlalaga. Panasang na sekri. Numinasigin ng tilgi pong ahong wata sila kamatang. Matama sila sa marag mimrak singa na su. Umanga dugi mayayit ki luhay na magsong tok narak lamni. Ado bukaro nga manis simla masano piyapis na makoy ahong layram dabaduda. Makoy na sway lawi. Makoy oy mamarulda. Kari-kari no panglaw dalaw naram. Huy na manam na magatiba na. Manam susut nam laga. May kay salay kang na yung na panbansong laga sat kay. Karong simla si buta na nagatiro na magina magtari. Makoy na ko na ribasi. Nakalamarom na nakamdawri. Karong nga manis simlado. Saura ba turil kaya iram kaya lala na sumlak pa na. Makoy sukong layam na tuki ba kaya ba ni. Hawag ti paglapapat ang maging mapal na tunglari. Karo nga do masado sur mapuy huli. Waba na magtoy maloy. Makukuro ko na kul na kapat pala do pambi. Ado ka saura makut kuzo pati liklay ko na lang lama. Kasi krabalura ba isinga do kalaga. Mabukpi na taksari. Simlari mamay mamin adong kaksang ngaglaban ni. Humang anapi kaharaban ni. Simla no wana sumnahay. Karino na hang natawi basi. Miel man tada kay. Ay ko'y maning tawa madilay mo rin biya magum na. Ngayon kaksin mo lay riba dubo. Madudagi ay ko'y na natay na silang liba si Karimaram lay rin kakay banida. Karong na. Lipi. Wahado tap na ngang mo ni. Nasado sa kumanga muktoy balori. Waram na gani. Lura balay sa asi. Namukpi na amuk na tako. Ado ko saning tana wari sarasi. Simlado ng puda karong na para ado ilura ba isinga ng pitak lami. Ado ko saning tana makoy ani makto. Pat pala ado patsin ng family. Ado ko karong na nasay uki magpop na magtugi wari ado. Amos siyang nasimade lirap.
Masanupi apisnado di kari kanglugani. Mababa na sarang may kaya na dumagsasarili. Matay manaw animagto. Masado isatamado nung siniyeng laga. Tunggipun sina masanupi apisna sina. Kari uhewani kanmada. Mamitagi mapita kiba kangawdi. Mafamasido ko inalay tarabadi among kungol lirak batare kan. Para silan tuglaga sat kinabagi damakda. Makoy na. Mafamado na tabo ukang-ukang kaya matawraga. Tungkan na sari. Nakalamarom na nakantawri. Makoy maray magsumdaban na lambi asiyaw bang gamkidabagida. Makoy tarado. May kay silay kang napaksa na tira basu. Karong simlapis na makoy ahumado. Kazik pawo kungol liba pangkiramdi. Makoy oiba marolda. Pasinumin asima di pangrabasu. Hayang inumdani soy na pangnaba tida ba yada ba ni haydana. Upaya man at upaya man tawda ba yada ba ni haydana. Loy na mahan pamdahan na kri. Asyom na mo kamdawri. Lumidang orang matam, yauk silaglang matam asida. Sana kulani. Lucia masano pa pikpa. Lainga maduga. Pamagal na paksanga mataraga. Mapisadom sadom tana kapsari. Ado mahaki masano pa lainga masiri. Mamangi mataw ka manadri. Masigi numin asidi. Angak pagi mataw ni. Lainga mado. Puglaw na hawat laga. Siyan chong na sana mafaw kong namli. Naan makay dito son mansuna dun laibani. Pasani pagi honglag layang mataw asida. Abok sinungay siya po i. Hulay taraga, mapuro ibigi kalluda, yano wa sirami. Masilda suasyum na hay na tengtana o isay. Taywang malimpal sida. Miyo'y suron kaya masuloy kri, kaya masulakli. Ado kung masipaw na, sikrama miyo'y yamana. Taywang malimpala sida halay haybadi. Ay amok na faw bata sidri. Ay puro ibigi asiyo haksang pisang taray na kalagalay basibo. Masibo hinggalaki kadrani. Ay bukaram na tasa ka naman o. Ay kangri, ay angaw bigum lari. Asyum na hayo na mapisa dum sa rumtaan o kongge kapsari. Masano pa doon mamangag do fan-fansong na na. Mamagi mo do yang siraga. Haraw sa bagong, karima na tawag sada bagong tawri. Matama siya tarik halos sa nga Mamang do pisi mo tiyam jinjay. Karima na kaluragan o. Masani pa tole na si aray ba amli nati. Isam samba amanati. Lagi pagtak ni, mangi magtak ni. Soy na halaka ni hay na mahal na sumamang nupiya do po, temjin jari. Tumong ado di makuk na makut happy, mayay kaya faklang ado da ngaraga, mahakti wakal mo ni, mata saban na loya ni. Masani pa si kanbada, ado mahakti masano patole na si, asuki matik tazirami. Isam samanati, laining tau sa nami makilang walang dahil ni hay na, wakal na siya na kanjado na. Nuwit mga ni sige manong na masani pa si, hing na amu hawalaklagan, kangin famsidagi hawalaklagan ni hay na. Mahang na siya na tazi sarami. Asyum taw na sana kong limiyoy kaya amana. Tolen ni asibak sangat jiwa pan maamada sangang nanabagita magda. Ayong nung tilumidang kaya na palinay na adumang lekpas sangat tawrami. Lumidang ni matamo sinakli. Tabal na fingaw fong na fazari. Sana kong nahanalay na mafamaduda. Sa ura po kriyo gi mayay na tambal samang ni palado. Tabal gi mangal ni yalaglab matamasida. Nung tilgi matam na sat padigi na amok to'y bupugay na saturak lami. Ado po sige tambala sidi. Nung sirabal lay nam susiri. Tulay ni taway mirila doon na patpala doon. Mapu mahaki mafamda. Siya na tawni pare siya sari. Nung sibahay siya ngakpaniko. Mahaki masamang tigihin na masanahin na nung siribani. Masagi nung sibado kautok laga. Masagi nung siba sihet mapung panang namlaka matamada. Hanagom na mahakasit tayo bang taway mirila doon. Hanzilang na bagita mag-lining pare siya saribani. Angak pani. Mahaki mafam na nga si lining pare siya libasiri. Mahawak sa tayo bang miyoy basing na taong na baga. Iket-ket na rin. Masagi pong ning hagsang pum na magsibo. Indri singa sibo. Kudumsan mangam na bagita magtani. Taway mirela mauwi na basu. Mapu mahaki mafam na taong ni saribasi. Tambal sa amang nipala dasu. Tole na sinasoy na makingam gani. Tayo bang hagsang da hanzil ka ni hay bagi aset pathaza ba amasu. Nilayram. Asyum taon na tole ng taway mirela do. Ayok nung tulumidang nahay di. Lining pare siya na mahakado ato makning sari. Ado po. Numidang imisik miracle tadrama matamasida. Nakalasfom na mukam dawi. Saura po umanguda. Suwatiya do. Mahaki haunabi. Numidang kuding asik pada mahaki layik ado. Miyoy ka na kagan nabi saura po ko nga magimayada famlika. Fak-fak na pari. Ado po masidi mahak ado saurang na may tungpoy. Masil na sutap na sum na sonjari. Sino bisida. Mafamasit haruk lam nagasat ki hay na tungkiba do. Magpagising ko kultagi laki ba singising asina. Ay bo iko sila ga timenta para set pa yakiroy. Hikset pa na hat ka ni Hyder ka na tingli ba. Masimag sauning ba ay aniso kiri. Wakal taba ama ani kakta ni makwagi marakta. At ay di puksel ko sin mana taba. Sang kakta ni.
ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯨꯅꯤꯀꯣ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯁꯤꯔ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤꯔ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅꯒ ꯄꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯁꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒꯁꯨ ꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯤꯔꯩꯁꯤꯞ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ